Challenge accepted. Get over here! Round one. Fight! On kätte jõudnud õige aeg ja õige õhtu. Kõik see mees saab kokku seal, kus kino sõprus. Ja juba aegsasti lükka pilet tasku, sest Mortal Kombat paistab sulle kino linalt vastu. Ma ei räägi vana kooli filmi klassikast, ma räägin uue kooli mängust fantastikast. Sa tule meie sekka ja istu maha, vaata kuidas on veeta terve õhtu kõrgema klassiga. Jälgi mängu mees, kui ma pulti puutun. Enne olid rõõmus, aga nukraks muutud, sest mu rünnakute seeriad on nii hullud. Sa poleks midagi sellist isegi ette kujutada suutnud. Sõja jumalal on plaanid väga pahad, las terve inimkond lööb oma silmad maha. Kas need ongi need välja valitud sõdalased? Lubage naerda, kõik see mees saab nahad. Kosti! Kes ütles, et vägivald pole lahendus, see eksis. Löön su knockouti juba läbi oma teksti. Ära muretse, tulen su matusele pärge hoidma. Ma hiljem kaustan selgroogu raamatu järje hoidena. Kui sellest ei piisa, ma koheselt landetti. Et hommikusöögiks teen su silma munadest omletti. Siin ei aita veretoping, tüjaks lasen verestroppi peale. Ööd oled lihtsalt järjekordne kerekotis mees, ma olen nelevil. Saad koha esireas, et näha, kuidas lõpsalt mööda ronin sinust redelil. Ei ütle teregi, olen ebaviisakas võitjate luksus. Mul on mahti piisata, nüüd teki küsimus. Kas sul on püsivust, kui põletan su keelt, kuniks see on süsimust? Rebin rinnus südameni, lõpeb me äri siin. Soolikad on põrandal, see oli fatality. Finish him! Brutality!